qualcuno. Sì. Sicuramente c'è qualcuno che si è sentito male, mi avvicino. No. Guarda. Stanno soccorrendo qualcuno. Sì.